Selam Mesîh ji wan re. Ez hêvî dikim hûn giştek rehet bin. Ez dixwazim gotinên Xwedê ji Rîsalet Koronsos dest pê bikim. كورنثوس رسالة كورنثوس الثانية والإصحاح الأول والآية الثانية. Bi rastî ez hêvî dikim ev gotina belkî ma pir bîstî bes ez hêvî dikim ev gotina têkeve her dilekî niqo. Ez zanim pir kesî ji wan birîndar in, ehdasî çêdibin, tiştî çêdibe û tiştî tev ma hûn Xwedê zanî. مبارك الله أبو ربنا يسوع المسيح أبو الرأفة وإله كل تعزية. أبو الرأفة وإله كل تعزية الذي يعزينا كل ضيقاتنا في كل ضيقاتنا حتى نستطيع أن نعزي الذين هم في كل ضيق بالتعزية التي نتعزى نحن بها من الله. Ne bes em teziye bibin di vî wextê de. Ez hêvî dikim em kesî ê vê recatine, vê teziye birîndar em karin bigin dijî teziye bikin. Ev rîsale bi xwe di zemanê îttîhada de hat nivîskirin. Ez Xwedê dibî îleh kullî tazîye. Yanî her çi nav birîn heye kil enwa tazîyê Xwedê ki bi rihê pîroz in yekê dilî dana niko bikewînê niko vehesînê. Hu îleh kul tazî navî xwe ye, sîfatê xwe ye. Eva ne mucerred ism îleh kul tazî lakin heqîqî ye, heqîqî, heqîqî ye. Yani Xwedê ne bes Xwedî gotina ye. Xwedî nî, Xwedî ê divê ez ê hona bikim û hona bikim û tişt nake. Berî dengê dikir, dikir û em me didî. Elmî dikim di vî wextê de her kesekî birîndar ya xwe tazî ye. Tazî ye semawî ye. Tazî ye ke ji ezmanê te dakeve di vî wextê de dilê me vehesînê. Dilê me vehesînê. Em dixwazin tiştekî rind zanibin em ke kenîse em ne bes dibên xwedî me îlah kul taziyê gerek em vî tiştî rind zanibin ino xwedî me kî ye? Çi sultanî bin destmînde heye? Ku em bi hev re li serê Efesos vekin isahiyekê û ayet 21. Û ayet 21. Fewqa kulu riyasetê. Ava ser Mesîh hewa dide. Fewqa kulu riyasetê. Mana ser riyaset çi ye? Her yek reîseke sultanî xwe ser Tiştekî heye ku sultan riyasê ruhiyê ye, riyasê di siyasetê de ye, di vê alemê de ye. Dibî fewqa kul riyasetê, fewqa kul riyasetê we sultanê we quwetê we siyadetê. Haleluya. Eva ya exwe ne bes gotin e, eva heqîqet e. Gerek em zanibin ke şe'bî, şe'bî Xwedê, hûr em ke kenîse gerek em ti tiştî zanibin. Inno Xwedê fewqa kulli riyasetê, fewqa kulli sultanê. Bihadel îman, bihadel îman em zanibin. Ve kulli ismin yusemma leyse fî haze dehrî feqet. Ne bes ê di vî zemanî de Xwedê bilind e. Lakin fil musteqbel eydan, fil musteqbel eydan. Em rozanin, em bi xwe, em musteqbel, em nizanin çi heye. Em musteqbelê xwe nizanin. Lakin sîqatî me û recaî me, emanetî me. Bi wî xwedî heye. Ellezî. وكل اسم يسمى في هذا الدهر فقط بل في المستقبل أيضا وأخضع كل شيء تحت قدميه وأخضع كل شيء تحت قدميه وإياه جعل رأسا فوق كل شيء للكنيسة التي هي جسده ملء الذي يملأ الكل في الكل. يا ربي علمي دكم تبي وقتنا تملأ قلوبنا دلنا فكرنا رعتا ج ج أخباره ج في زماني في زماني يعني أم درنن عدالتنا لكن أم ثقة دكن وإيمان دكن تعليما نسر واقعا من الأمور التي ترى لكن سرتا يا رب. لأنه يا رب شحال تشتكي بلندرة شحال نوفكي شحال سلطانكي شحال يسوكي تا بلندرة يا رب. أم تشتي إعلان دكن جسر شعب كنيسة. أم تشتي إعلان دكن سر حياتي خو سر ملتي خو سر ملتي كل. أم دوازن تشتكي زونبن أنه هر شعب الكنيسة كان زونبن يميز الأوقات والأزمنة. أم تاكا أم تاكا تندحز بيستو شاش أحداث شبي. و أحداثي الشيخ مقصود شبي نفس الشيخ مقصود قرط شبي وعالم شبي. لما أم باورمن جرك أم تدش زونبن نميز الأوقات والأزمنة. كتابي بيروزا هذا نشوره شوره خود كتابي بيروزا أحد القديم دو بني يساكر موهبة خود دابي يميز الأوقات والأزمنة. يرتبي وقت دا أم كشعب كنيسة أم رون زانبن أم تمييز كن أم كجان زمانه دانا و چه دبه دور من كي دبه أم كام رابن بهافرا أم لبيكن في وقت دا تقحريا كان دلي خو برجنا أم برخده خدا دبینه خدا دبینه هر تشت صدقا أفا نبود أفا حقيقتا أفا حقيقتا أم بفي حقيقتين ما قلت أم ككنيسة أم هرو أم بكنيسة ككنيسة أنا بس أم بكتنا باورمتن حقيقي جنفس جراح جسد أم بفي قلتني إيمان دكان شخصي ما ثقة ما بخدها يا ربي أنا ميدي كم دي وقت هذا تحر نفسك تفضل هاي حوزنا تتعزيك يا رب. حب يا رب ممكنة كسي شخواني زي هندوكر خاصة في أزمة يا رب. حب كسي درين بيا جا أحداثه تشتي بيا ويا رب ممكنة لو ماش تاكر يا رب ما تنوبيني تلوكي يا رب ورا ألمي ديكم تتفيو وقت ما تعزياتي فكري ما دلي ما يا رب طوال باقش بك وفوق بك. أم زونبن يا رب تشل سر دلي داي تبي وقت يدو كنيسة لبنان أم جي لمي خو دنجي خو كنيسة لبنان أم لمي خو رادكان إنه يا رب بالإيمان أنت تنبت أمرا جديدا جملتي مارو كي إيمان دكي بتشتي كي إيمان دكي يا رب أنا دكم تما حسني يا رب أنا دكم أم كولبن تا ببينا يا رب وسط الظروف يا رب وسط الأزمة وسط الحزن. لأنه أنت إله كل تعزية. عفوا قلت أنت إله كل تعزية. يا رب أمسيقاتي كلمة إيماني ما ورجائي ما بتها الشخص الثانية نفسها راكو هاي. لأنه حتى سارك جي تغوزن تشكي بك كريدوينا. لكن يا رب فوق كل اسم وفوق كل رياسة وفوق كل سلطان. سلطاني تها يا رب. يا رب اللي بيدكم سلطاني تسر ملاتي كفر. يا رب اللي بيدكم يا رب سلطاني يا رب. Ser kinîsê te ya Xudan, ser şe'bî te ya Rab. Ya Rab, çavî me vek û dilê me vek ya Rab, em rind zanibin temîz kin ya Rab, em çi ser dilî te ye di vî zemanî de. Em çû ya Rab ji miletî xwe re xwarin kin. Ya Rab, ez hêvî dikim tu kinîsê kurdî rokê di vî wextê de. Rokê, rokê, rokê. حيث تكثر الخطية هناك تزداد النعمة أيضا حيث هناك حرب وشر ودمار وظلم ملكوتي خدي ورنوي خدي يشق دده يشق دده أنت تنبت أمرا جديدا. أم إيمان دكن هف قوتني تا يا رب. هف قوتني تا يا خدا. هف قوتني تا. ها أنا ذا أصنع أمرا جديدا. الآن ينبت. ألا تعرفونه؟ يا شعب الكنيسة ألا تعرفونه؟ ألا تعرفونه؟ أجعل في البرية طريقا. جيرتنا برية حشكوي حرب. أراك كل شيء لكم. في القفر أنهارا. جي حشكوي أنهار أنهار أنهار. أنهار روح القدس يا رب. اللي بيدك شنو من الكتاب. كرد يا رب. أنهار روح القدس يا رب. أنهار روح القدس. يا رب عم دبي وقت دو أكثر وقت يا رب بحاجتي تانا. يا رب شعبي خو يا رب. انهض شعبك. شعبي خو راك يا رب. يا رب اللي بيدك كاسي هندوي. كاسي قصوار. يا رب ثقتي ما بتاعي يا خدا. يا رب شور خوب بيك بينا سوزي خوب بيك بينا يا خدا. باسم يسوع باسم يسوع. شعبي خدا دبي آمين آمين آمين. دلو بر. Her dem li min digerî Bila dilşa ez rizgar im Ez ji bo te bistirim Dilovaniya te têrim Her dem li min digerî Bila dilşa ez rizgar im Ez ji bo te bistirim. Bira çima neşana me Xuda Ji van kul û azarê me Xuda Ronahiya xwe bide me Xuda Em naxwazin xema mirinê Xuda Dilovaniya xwe bi ser me de bibarîne Xuda Her dem tu li me digere Tu li miletê xwe digere Xuda Dilê me şa bike ey Xuda Me rizgar bike ji vê êşê me Xuda. Bihêle ku em ji bo te bistirin Xuda. Bihêle ku em ji bo te bistirin Xuda. Bihêle ku em bi te şa bibin Xuda. Êşê me bibe Xuda, azarê me bibe ey Xuda. Kulê me bibe ey Xuda. Te berê birin ey Xuda li ser xaçê. Niha jî wer bibe ey Xuda. Te dilê me dîtî ey Xuda. Amîn. Çiqasî zorî hebe tu deryan tim vedikê Her çiqasî serma hebe tu buharek nû didî Her çiqasî zorî hebe tu deryan tim vedikê Her çiqasî serma hebe tu buharek nû didî Giriyana nehemya em ê qêrîn bar dikin Barana xwe bibarîne ji bike dem têr bibin Wekî giriyana nehemya em bi qêrîn bar dikin Baranek xwe bibarîne ji xêra dem têr bibin Ji xêra dem têr bibin Pîroz ke xaka me Pîroz ke warê me Ey Xudanê hezkirin ji bide ciyana me Pîroz ke xaka me Pîroz ke warê me Ey Xudanê hezkirin ji bide ciyana me Ji bide ciyana me. Pîroz ke xaka me ey Xuda. Pîroz ke welatê me ey Xuda. Em tên bas selîbê te ba xaçê te em tên ser çûngoya re. Em ji te rica dikin ey Xuda tu pîroz bike warê me. Tu pîroz bike Kurdo. Tu pîroz bike miletê xwe. Tu ji vê şevreşiyê derxîne ey Xuda. Tu ronahiyê xwe bi ser de bide ey Xuda. Piştî pêçîn û zûdarî, kuştin talan û azarî, Awa dikin heyva bêrî, binire lê rewşa me. Piştî pêçîn û zûdarî, kuştin talan û azarî, Awa dikin heyva bêrî, binire lê rewşa me. Binire lê rewşa me. Li Mehabad û Efrînê, li Kerkûk û li Sêvînê, nale nale miletê me, binire lê êşa me. Li Mehabad û Efrînê, li Kerkûk û li Sêvînê, nale nale miletê. destê me binêre lê êşa me binêre lê êşa me pîroz ke xaka me pîroz ke warê me ey Xwedanê hezkirinî ji bo te jiyana me pîroz ke xaka me pîroz ke warê me ey Xwedanê hezkirinî ji bo te jiyana me ji bo te jiyana me pîroz ke xaka me pîroz ke warê me ey Xwedanê hezkirinî ji bo te jiyana me pîroz ke xaka me pîroz ke warê me ey Xwedanê hezkirinî ji bo te jiyana me ji bo te jiyana me. Dilşane be dijminê min Nava dikevin radibin Xemgîn dibim bêrî dibim Bi xwedayê xwe şa dibim Bi xwedayê xwe şa dibim Par par didim koçber didim Banga mizgînê didim Hêstirên min diherikin ax û kulîlka dibin Par par didim koçber didim Banga mizgînê didim Hêstirên min diherikin ax û kulîlka dibin Duşmana be dijminê min gava dikevim radibim Xemgîn dibim bêrî dibim bi Xwedayê xwe şa dibim Bi Xwedayê xwe şa dibim. Dilşana be dijminê min gava dikevim radibim Xemgîn dibim belê birîn dibim Ama bi Xwedayê xwe ez sax dibim ez şa dibim Ez nû ve radibim pê ez radibim ser piyan ez disekinim. Di zindana de azadim bi hêvî û zêza min e. Bi xaça Mesîh rizgarim Xweda parêzvanê min e. Di zindanê de azadim bi hêvî û zêza min e. Bi xaça Mesîh rizgarim Xweda parêzvanê min e. Di zindanê de azadim. Navê Xwedê çiqas şîrîn e, navekî xweş û rengîn e. Navê Xwedê çiqas şîrîn e, navekî xweş û rengîn e. Ew Xwedê me baş dibîne, dilê her yekî birîne. Ew Xwedê me baş dibîne, dilê her yekî dibîne. Derman dike her birîne, ew Xwedê me çiqas şîrîn e. Ew Xwedê me çiqas şîrîn e. Lo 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 çima digrîne, êşekî minê mat nabîne. Lo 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 çima digrîne, êşekî minê mat nabîne. Gul û sisina ji min re dişîne, cara her demê ji min re dibîne. Gul û sisina ji min re dişîne, cara her demê ji min re dibîne. Cara her demê ji min re dibîne. Ew Xwedê me çiqas şîrîn e, ew Xwedê me çiqas şîrîn e. Haleluya. Amîn. Rastî îro em li vir dicivin ê bi dilekî xemgîn, bi dilekî birîn. Divê kinî piranê me vê di serûna xew nekin. Me pir hêvî dikir, me li me dikir ino. Solê ecar solekî şoriyê dest pê bibe. Solekî buhar ser Kurdan ve derkeve piştî bistanê. Lê bes dibêginî ji me re tim çê bê ku em birîn bibin. Em êşekê bikişînin. Ev halê Kurd e. Tiştê me hazir kiriye kevekê ser dem kiro. Li ser ena solê çûyî çi me re derbas bî û ser çira em karin Xwedê xwe şukir bikin. Me got em ê ser solê ecer jî derkin em kê çû dest pê bikin. Lê bes piştî vê yekê çi bî ez wazê xwe nagavrim ez kê bes kinik bikim tiştê yekê ser dem kim. Yanî hiro em li vir kom bînin ew Xwedê em kom kirin li vir ji hedefkî mueyen re hiro bizabt. Em ne laşger in ku em silehê dest xwe kin herin şer û em ne. siyasî ne ku em ser televîzyonê derkevin. Lê em lojberê Xwedê ne. Em qeşkê Xwedê Yesû el-Mesîh in, sîlahê me li me ye. Em kê hûr li vir demekî dirêj bi limiyê derbas kin. Ez hêvî dikim herek ji me amade be bi dengî xwe terper be hûr. Miletê me bi haceyê limiyê me ye. Bi haceyê ku Xwedê wan tazîye ke. Gem ayetî silav vekin. Ji Zebûrê 65 der 1. Kelelt essena bicûdike we atharuke teqtiru desma. Piranî ji me sal sera derbas hinek ji me bîn 50, hinek bîn 40, hinek dibin 20. Herek li gor kijan salê bûye. Lê ro em kê ji xwe pirs bikin sal li cem însên bes hejmar e? Salek ez zîde bîm, salek derbas bîm û pir însan hene tim vê gotinê dikin berê çêtir bî. Berê vê bi deha sala çêtir bî, berê vê 20 sala çêtir bî, berê vê 50 salî heyat ji vê rindtir bî. Welêt me dibî berê vê bi 100 salî înternet tune bî û tişt tune bî ji vê çêtir bî. Bes her rojê kesî berê vê 100 salî pirs ke, gelo ku xweş bûna ser ter got berê vê bi 100 salî jî digotin ne rind e. Ev rindtir bî ji vê ku. Em ê noka em dibîn ino rewşê me gelekî pîs e, ne rind e, em dibîn berê vê bi deha sal û 20 sala rind bî. Piştî me divê gidî piştî me 20 sal din kes din were bibî çi xwe berê rind bî, çi vê rind bikin. Lenî em nizên zemen çi ji me re heyî. Ê me ê em zanin ino salek derbas bî. Çûna derbas bî? Hinekê bibîn em nexweş ketin, hinekê bibîn medyên em li hev ketin, hinekê bibîn na. Hewtê min wê salê giştikê rind derbas bî, pêrûzî derbas bî. Ekonomî te re bibîn. Çûna vîsa heger bi tengasiyê derbas bî, bi nexweşiyê, bi rindbînê, bi kêfê, bi girî, bi çûna te derbas bî, tiştek tenê li gor vê ayetê em kanin bibîn. Wextî dibîn kelelt es-sene bi cûdike we esaruke teqtulu tesemen. Meqsedî vê ayetê tê ino Xwedê bi mirovî vê solî derbas bûye. Di kêfê şahiyê de û di tengasiyê de, di saxiyê min de û di nexweşiyê min de. Xwedê bi mirovî. Lenê ki Xwedê ne mirov e, ez niko nav we nediskînim, îro niko ne cenet e. Em kê tim salî ser me derbas dibe, em kê tim bi vê tundî binerin. Min cakê sûretek dît, di du ketine posikê, pos jî di nav cakî re dane. Fe'il vê holikê rûniştiye, yolî genda tişt natî xiyan, bes cak kevir yanî kêlekê di tavilê zinar in. Ve tiştekî xweş nabînî. Çêlî xwe daxistibê. Ê yolî din rûniştiye, yolî vekirî jê di xweyî dihat, yolî dar û av û her tiştekî xweş jê di xweyî dihat, bi wê menzerê istimta kiriye, kêf kiriye. Û dibe ginî poz derbas bibe here te kefê nefeqekê herdik binarin cî xwe ji re dîsa çêlî xwe daxin. Û dibe ginî ciwarekê arandin. Êrek dixwazim vagînim gerek di cewlî xwe de em li yolî îşev binarin ne li yolî şapraş bes tenê. Lenî ge em li yolî şapraş tenê binarin em kê bêjin, em kê xwe bêşînin, em kê biwastin, em kê biqeherin, em kê tim bibîn xêr hûna. Wek însanî hûna xwe kirî zêwekî, quncikekî, şevreşekî û nixwaze jê derê. Û kesek din tê dixwaze destê xwe dirêjekî vir bî wer ber îşê qinçikê bisekin me'î tu zanî be çi te xwe de tê û tu bibînê bes nixwaze. Pirk ji me. Gistî sal ji heyetê gel derbas bê wela 20 sal wela dehe sal wela çiqas sal timê here di ê neqenc bigire û ê ciyê raş bigire û pê bifikire û qismetê xwe re çê bike. Bes ji bîr dike ina çiqas li yomancê Xwedê li kêlekê sekinî. Çiqo li yomancê Xwedê hew derxist feraliqê. Herbê Sûriyê ne hero çî bûye, ne duho çî bûye. Herbê Sûriyê bî da çar sal, da pênc sal derbas bûye jê. Û pirek ji we de îmkê di herbê de hazir bîn, tengozî jî dîtin. Bes Xwedê çi kir? Bi her kesî bon Xwedêyê rastî kir. Bi her kesî, her kesek ji me dilî xwe dabî Xwedê, bavê ji re vedikir. Ji wê tengozê xelas dikir, bi çi rengî se xelas dikir. Û heta kesî li welat maya wextî bon Xwedê dike, bi dilekî şikestî û bon Xwedayî dûre dike, di wê tengozê de Xwedê dîsa wî ve xelas dike. Dizanin ez pêr ez li cem cîranî me yanî xwedinê haşê cem li jêr rûniştine kol pîrik alman in. Fuqara tim me pirs dikin dêkî te hana çûne wedayê tim zana wedayê me tim şer rabû. Şoreşî. Fe ji me pirs kir got wedayê xwedê te çûne min got ekê dîsa bimîn biçe ekê dîsa kezaya bikişîne. Ez derdimî jê re min got wada hona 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 bûye. Em jê re lêmê dikin der dikin. Gotinek min re kirin pir xweş bû got Daniel tu zanî yanî tu bawermend e tu xwişkê Xwedê ye. Xwedê ji te hez dike lê enî tu lêmê dikî Xwedê xwedanî te tiştî nanî sêr e. Min got me eto çiqas xelk niko lêmê dike ji miletî me re. Çiqas kenîse di vê demî hona de û bawermend Kurd û ne Kurd a kesî Mesîh îman kirine Kurd û ne Kurd çûne ser kovî xwe ji miletê me re di vê tengosî de dua kirine ji wî Şêx Mesûd û Eşrefî. Ez difikirim ki dua çênebe mesela bi rewşê ji vê xerabtir bî bû. Me hîn êşekin ji vê meztir bidiyo. Bes li niyê qişkê di Xwedê. Hêj ku bisekinê. Erê şer. Yanî îblîs wextê dikeve cîkî ille me yekê çend ku bikujê û çend ku birîn bike û darana xera bike. Yanî ille me yekê eserekî şînî xwe bêle. Ina ez li vir bîm, ez li vir re derbas bîm. Ez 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 bavkê xerabiyê me. Ez bavkê kuştinê me. Ez bavkê diziyê me. Ez bavkê reşbînê me. Yekê xwe naskirin bide. Û hevra qijikê min in, divê hevra jî qijikê min in. Kesî derbas bîne di vira, di qopê Şêx Mesûd Eşrefiyê re, ê wê tişt nekirine, hevra keçe qijikê Îblîs in. Ê ku vê kar nekirine, xwe aşkere dikin. Xwe aşkere dikin. Lê em qijikê Xwedê, em qijikê aştiyê ne. Em tim aştiyê ser erdê dixwazin. Tim aştiyê. Ji ber vê yekê em tim li yolê qenc dinarin, dibîn, Şikir ji te re ya Xwedan tu bi me re bî di tengosiyê de. Şikir ji te re ya Xwedan te tim ez xelas dikirim. Şikir ji te re ya Xwedan te tim birînên min çêdikir û derman dikirim. Fe li gor vê ayetê hêviyê min e her kurdekî min temaşe dike û got, Berdê xwe ber Mesîh bidin. Kes we xelas nake. Ne serek û ne kî we hişt. Hiştik we dil. Lê Yesû el-Mesîh we nêle guhên berfî xwe berfî bidinî. Min li va ayeta ji we re bêjî Kurd im. Ji we re bêjî. Raca el-Mutecedid hêvîkî nû. Di Irmiya resa dibî sisê 22 û 23. Ina min ihsenat ar-Rabb inena len nefna leyna merahimehu la tezul hiye cedide fi kulli sabah. Mela bikin. Mela Kurdo bikujin û mela Kurdo birîn bikin û çiqas şer tînin serî me wediyê ti cara Kurd teneyê bînin. Nikanin. Lenî dibî min merahim min ihsenat ar-Rabb inena lem nefn. Xwedê ti cara şerbikî hin teneyê nake. Lenî hezkirî xwe tim ji miletî xwe re heye. Lê innema rahimehu la tezul, dilvoniyê Xwedê ranabe, ranabe. Gotinek heye kor û pîrê me berê ve dikirin. Digotin ku welateke me ava nabe ila me xwîn negîne kava. Wan gotin. Fegerek kurmancê me me'etû vê tiştê pêş çavê xwe rakijî. Welat tekê ava bibe li ser erdê bi qole çî nabe, xwîn ke bi kava bîne. Wek ku çû em kesê bi Mesîh me îman kiriye, cem e tim tiştek li vê xwe ye cîhetul hesen. Cîhetul hesen çi ye? Yanî em di cîhanê xwe de tengiyê dikişînin, em dikevin tengasiya, em dikevin îttîhadina ji bo xatirê Mesîh, ji bo melekûtê, ji bo jiyanekî ebedî me sekiniye. Fe em naxwazin we jiyana dest me here. Ji ber vekê ser erdê şerekî ruhî girîng li ser me heye. Ser qişkê Xwedê. Wisa jî li ser erdê welatekî Kurdo dixwazin, dewlet naxwazin pê dine, fe bi şer çêdibe, xwîn dirije. Lê bes çiqas vê xwîna rijî divê ino ji qenciyê Xwedê ino milet teneyî nake. Xêr li enî dilovanê xwe tim heye ecer ecer, sibe sibe ecer dike ji me re. Hêviyên me Vê corê piştî vê tiştî wetî serê kurdê me dîsa sibak ecer derkevê, rûnahîk ecer derkevê, pîrozîk ecer derkevê, cîyanek ecer derkevê ji miletê me yê kurd re. Min arto vê deftera were girtin, defterê reşbînê, defterê birînê. Ev hêviyê me ye. Em berê çikê ji bîr bikin û em bifikirin bi rû de ecer tên. Salek derbas bî ser me, xelkên hene îhtîfal dikin, xelkên hene diserin, xelkên hene limê dikin. Ez û herek çûna derbas kir salê ecer wextêkê tê derbas bû. Lê gotinekî Bûlos heye di Filîpî de divî, Eyuha el-ixwe ana lestu ahsibu nefsî innî qed adrektu welakinni ef'al şey'en wahiden iz ana ensa ma huwe weraî we emteddu ila ma huwe quddam es'a nahwe el-ğerad li eclî ce'li da'wet Allah el-'aliyye fî el-Mesîh Yesû'. Bûlos divî tiştê Tiştê ez tê re derbas dibim, tiştê ser solê yanî ketine piş min ez ji bîr dikim. Ekê ji ez mecbûr im ji bîr bikim. Ge ez ji bîr nekim, ge çi min re derbas bibe pîş çavê min be, ez nikarim orta bi pêşiyê bifikirim. Ez nikarim bi pêş rojbînî xwe bifikirim. Ez nikarim govî xwe bavînim. Pir pir kesên hene resm hatine vê gotina kirine li enî cîranî xwe ne ser hev e tim pê difikire ferika ne govikî pîşto govîne. Lê ez dibêm bi Bûlos re ku em solat kevin bîr bikin. Ku em cema hedefeke hebe. Hedef çi ye? Nehwa l-ğerad li ce'let li ecl ce'let da'wet Allah el-'aliyye fî Mesîh Yesû'a. Kurdit me her û birîndar ketine, kurdit me her û vî welatine, kurdit me kin tim kuşber dibin. Mila em bi Bûlis re vê dawê bikin. Dawê Bûlisê ne çi bî? Herê milet tekşîr kê ne we? Herê milet bêne xelasbûnîkê bistînê. Herê bêne milet aştiya Xwedê nas kin. Ne aştiya erdê, ne aştiya erdê. Aştiyê li erdê berdewam nake. Aştiya li erdê Ana, te re yimkin rûkê diya çêkir. Çiqas neqil li Sûriyê gotin weqif nar û doza davîtin hev. Çiqas neqil li Sûriyê digotin hudne dîsa li hev dixistin. Li enî aştiya erdê bi kena. Aştiyê li erdê ê ku însan çêdike meslehet e. Dawê wan ji hev re ne dawekî ji Xwedê de ye. Gî dawê şerê ye û pîsbînê ye û neheqî ye û çû em kê li hev xin û hevdu teneyî bikin û hesûd bîn. Çunke welata hîn ji hev bistînin. Pişt vê yekê çiqas sivîlê me ketine. Çiqas însanê fuqara li Urtê mirin. Ji ber vekê ez tava em bawermend in, em qeşkê Xwedê ne, gerek em berê bîr bikin û tiştekî têne pêş çavê xwe çi ye? Dawê Xwedê ji şabê me Kurd re xelasîkê bistîne. Dawê Xwedê ji miletê me Kurd re rehetîkê bistîne. Rehetbîn bes cem Xwedê Yesû el-Mesîh ê ku te çêkiriye. Berdî xwe ber wî de hew xînetê te nake. Berdî xwe ber wî de hew tu cara te nêlê. Berdî xwe ber wî de hew tu cara te di nava kurdê de nêlê û nameşe. Wekû însan hûrû dikin. Ne mujtema dewelî karê te xelas ke, ne munezema dewelî karê te xelas ke. Qêrînê miletê me li her cîkî dihat. Kê destê xwe dirêj te kir? Kê? Vegerin cem Xwedê, vegerin cem Yesû el-Mesîh û ji tê cam te bistînin. Erd terraha eyn er-Reb. Ji tesniyê dev yek dev dide dibî Erd ya'teni biha er-Reb ilahika eyn er-Reb ilahika aleyha daimen min ewwel es-sene ila axiriha. Ji destpêkê solê heta tolê solê çavê Xwedê kir ser erdê te be. Ez kujim erda? Erdekî ku serekî gêndo hew Xwedê be. Welatekî serekî gêndo hew Xwedê be. Molekî serekî gêndo hew Xwedê be. Miletekî serekî gêndo hew Xwedê be. Ez hêvî dikim û em li vê dikin Kurdistanek li ser erdê çê bibe, li nî heva û xwestekê dilê me giya ye. Piştî vê yekê çê bî kes me nikare ortax bi cîranê xwe re rûnê. Em li wan diborînin. Em dibînin Xwedê Tisteflo min destê Xwedê de ne. Hew heqê me bibe. Bes hûro. Kurdistanekê em dixwazin ser erdê serekê gênda Yesû el-Mesîh. Ev tene. Wextê Kurdistanek li ser erdê ava bibe serekê gênda Yesû el-Mesîh bê, sînorê gênda ji agirê rihî pêrûz çê bibe û pançe û meleketa jûr bijînê me hîmayet kin ne mujtema duwelî û û munafiqîn. Kesek bo wê Kurdistanê nikone. Kesek bo wê miletê nikone. Lenî xwînê Yesû el-Mesîh kir ser te bê. Em kişt dibînin bîrê xwe di peymanê kevin de wextê şebê Îsraîlê kê ji Mis berî ji Misrê derkefê Xwedê şand got êkê qişkit her malbetekê ê tevî mezin bikuje. Pir kin çîrokê zanin. Lê berî we bikê Xwedê çi şand? Melekê xwe şand ku xwînê xwe, xwînê berxikî li ser qopê xwe kin. Manî hev qopiyo melek el mewt derbas nabe, qijikî we nabe. Xwînê Yesû el Mesîh wextî li ser qopî molî te be, li ser qopî miletî te be, li ser qopî dewletî te be, melek el mewt nizîk te nabe. Û tu şar jî nizîk te nabe. Tu te nikarin. الفرح ثمار البركة الإلهية لأن الرب إلهك يباركك في كل محصولك وفي كل عمل يديك فلا تكون إلا فرحا. Vê eto ez ber sekinîm yanî min got ecab wextê ez çêrî bibim. Ferîhem. Em kê kîngo nekûn ferîhem. Kîngo ya Xwedê. Vê çend salî ser me derbas bîne. Her Newroz bi berî were di muhakê de muha li em ê filmekê me re çê bibe. Yanî em bi Newrozê xwe wana kêf nekin pir. Bes ê bi miletê Îsraîl bes bifikire, tu kijan eyzatê do bîn, çi ozad bîn, di bin dest bîn û dibîn girîdon. Xwedê hew ji wê ozatiyê derxist, 40 salî meşîn. 40 salî reht bûyîn, birçî bûyîn, birîn bûyîn, hatin kuştin, li hev xistin, şer kirin, wehş hatinî, gur hatinî. Tu çi dixwazî dinê de 40 salî vêro çêbî. 40 sal ne şûro ya. Bes netîce çi bî? Netîce bes mirin bî? Hawilata wekî xelas çû. Em zanin çînê ba'dî gelo ketî çi ardil mi'ad nehano bixwe. Bes netîce milet milet ke milet ke şe'b Îsraîl netîce çi ra kir? Ket erdekî rind. Sozê Xwedê jê re girî daye. Got erkê hînê hingiv bixwin. Nawe birê me êvan. Got erkê ez kê vehesî kê vadim. Cî min soz dayî we. Evê tiştî li ser miletê me Kurd jî bibir. Çi xwe sal em rehet bînin, çi xwe sal em meşînin, çi xwe sal êşek me kisan, çi xwe sal em diçinin, diçinin, diçinin lê em mehsûlekî wana bi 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 kêf em naçinin. Tim ya tolî salê firmik me re çêdibe ya destpêkî salê. Her çend me yekê derbas bibin gerek em xemgîn bibin û bidêgirin êşekê bikişin. Bes û ez karim bibîm لأن الرب إلهك يبارك محصول الشعب الكردي. آمين. وكل عمل يقوم به الشعب الكردي. فلا يكون إلا الشعب الكردي فرحا. آمين. مجد للرب. اسم الصليب. فلا يكون شعب الكردي إلا فرحا يعني أعتقد ملتك كرد که بس شاهین بستینه بنامه يسوع المسيح لأن کی که بعدی خواه بروی دادن. ولی ام نکاز لپێ سەکن و گشت ئەو یەکێ پێ سەکنی یەکێ نکاز سەر هر سەر کۆبی خۆ یەکێ چون زۆنە بێ شخۆرە لێ بکێ دلی خۆش خودێ رو ذاکێ و دەردێ خۆشی رو هەوڵ دێ تا چەند مەزمون از مشارکە بکەم هاڤڕ معنون لك شكواي أمام الله. کسی که از برین کرم يعني نقد د قانون العالم ده یکی تشتك سری تکرد داره مغفرة لگره دکنه داره محکمه قاضی جی هیا گرک وی محکمه که که بی پره مدزیه او کسی که مکشت او تشتكي نارم نكري داره ف اما شكوى من مزمور دبي سات شد ده ياك دبي بصوتي إلى الرب أصرخ بصوتي إلى الرب أتضرع أبث شوقواي وأحدثه بضيقي. ملتي ما كرت يمكن برونيوان مسيح نوس ناكر نفانزم ايكي شكيرو بداردن فرق جوان ارتض بي خده ناگرک ما خده که که تم بره حق سر ما چه ببه و شهر سره ما خودی ما برشه ناگرک ما فارتو نزن ايكي درده برکه بدن لكي شاكوي خوراك لكي يقول يعني دبين المجتمع جي منافق لبسرو ام قشكي خده باورمن ام كونن ام جبر ملتی خو شکوی روکن لام بر خدای خلاص ام جبر وون فقيري كن ام جبر وون فوقون كن خدای لون وار رحمه. مؤامرة الأمم على شعب الله. كرد شعب خدنا كرد كردي شعب خدنا كرد جي خده هاو چه کرن كرد جي دست بك خده هاوانين دنيا ام نه 100 سال نه هوت نه سال و 300 سال وقت ایچری دبن ام به هزار سال دست بك خده ام چه کرن و خده ام پیروز کرن لگور کتاب خود خده حتی ام استخدام کرن گو مماليك گیر کرن لانی زونه هیزه کرداد نکنن اونا گوشی بهتش تا چیه دبه ام کشتک زنن دست بک ایگو مسیح باور کردن به کرد بی. ففي شعبه. Lê şe'bê Xwedê muamere nake tê ser ser vê miletî ku tineyî bikin. Vê mezmûro em par dilê min. Ez ku em wextê min xwe dilê min yolîkê de şo kir zonî xêre bi zone bibîstin divî çi divî Allahumma la tasmut. Ya Xwedê hiskit mebe. La teskut we la tehda ya Allah û mesekin, mesekin ya Xwedê. Fehuweza fehuweza a'dauke ya'uddun we mubghiduke qed refa'u ra'sahum. Dijmin orta serî xwe radike li ser miletê Xwedê. Dijmin orta li dûr miletê Xwedê kom dibin ku metineyî bikin. Dibî ala şe'bike mekru muamara we teşaweru. El-Ahniyaik bi hev re rû di min dem dikin, muamarekê çê dikin çû me teneyî bikin. Em dibînin dijmin çi dike, qişkit Iblîs. Qalu halumma nubîduhum min beyn eş-şu'ûb wela yuzker ismu Îsraîl ba'd. Ismê Îsraîl şe'bekî remzî di Kîtab-ı Muqeddes de. Her şe'bek di kîtab de hatî Yezmîşkirin û bi Xwedê îman kiriye şe'bê Xwedê ye. Fenke otomatîken jî şe'bê Îsraîl kurmanc dîninî. Wela yuzker ismul kurdî ba'd. Hona difikirin lê nafikirin. Ji kî gava difikirin ku kurda teneyê bikin? Ji kî gava difikirin divê aslan kurd ne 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 vê alemê hatine? Ji ji kî gava bi çavekî çûçik li me dinarin? Li'ennehum te'ameru biqelbin ma'an aleyke te'ahadu ahden. Heta soz kirî me tenê bikin. Me dît di di rokê de çûn li Fransa rûniştin di sê çar dewlet ku em çi bikin çi nekin tamam em ê vê bidin tu jî vê be. Bi ev rûniştin di vir de teşawur L-e'da we te'ameru di royê din re jî gotin Kurda xistin şe'bê Xwedê. Nizanim çi dibe. Bê hesin çiqas quwet li ser me dem dike. Bes bînin dibî Xeyam û Edûm û Îsmaîlîyîn, Moab û Muhacîrûn, Cebel û Amûn û Emalîqa, Filistîn, مع سكان سور، آشور أيضا اتفق معهم صاروا زريعة لبني لوط. Çiqas nava hawar dide li ser şe'bê Xwedê kombîne ku wan tenayî bikin. Îro Kurd çiqas dewlet li ser me robîne. Tirk, Firs, Ereb, nizam kî, nizam kî. Û ên li me re jî xê piştî me nagirin. Em bi tenê hiştin. Li Basûra em gullu dikin. Şakoyê xwe em radikin li hember Xwedê. Em şakoyê xwe radikin li hember Xwedê. Lê netîceke çi bibe? Wextê qişkit Xwedê bom kin. Helak el eşrar we ferh el siddiqîn. Bila bi soz bibe. Em emreka ji Xwedê bistînin dibî. Yeqûmullahu yubeddidu a'da'ehu we yehrubu mubghiduh min emami wecih kema yuzri d-dukhanu tuzrihum kema yezubu eş-şem' quddam en-nar yubadu l-eşrar quddam Allah we-s-siddiqun yefrahun yebtehicun emam Allahi we-yetfurun ferhan. Miro kes miro nebî Daniel Xwedê bes ê hezkirinê û mehebbê ye. Miro kes miro nebî Daniel em mesîhîn be erê em hez dikin bes Xwedê edalet e jî Xwedê heq e jî li hember hezkirinê edaletê Xwedê heye. Kitab we dibîne ez. Kitab dibê al yequmullah yubeddid a'dahu we yehrub. Ne em derim dikin vê tiştî. Ne em derim destê xwe xelkê dikujin. Lê Xwedê ke bera bo wan tenehî bike. Xwedê ke dijmeno ji me dûr bixe. Xwedê ke dijmeno heta bişewitîne wekû çû şem'ok di agirê de tê şewitandin. Ev sîlehê me ye li me. Ev ke rû li me kir. Bike li me kin ji vê miletê re. Nizanim di vê çarçoveyê de çor pênc neqil ku ji ber dibin. Me dixwest em sûretên wana bibînin mela derê Newrozê dike. Ya jî mela derê kenîsê pesnê Xwedê bide. Lê bes awê me tim soz e ku em vê sûretê me bibînin. Em bibînin tim kol pîrê di me ku ji ber dibin. Qijike di me, keçike di me, pîreke di me. Pir nehene di Şêx Mesûd bîn me telefînî dikirinî me digot xêr dernakevin. Şar li hafîzeyê we digot em reh dibîn ortax ji ku ji ber bînê. Em kê ber ve kido bidin. Ne cîk me heye. Milet pir reh dibe. Milet pir birîn dibe. Ji hezar sala do halê me vê tuniye. Ji hezar sala do halê me vê tuniye. Lê bes em vê nêzîkitê wextê ku bûne êrîşî kirinî milet koçber bê. Hatin Efrînê milet koçber bê. Çû serê Koniyê û Kelê Spî milet koçber bê. Hatin Şehba milet koçber bê. Niha jî Şêx Mesûd û Eşrefî milet bond dike heta kîng heta kînga halê me ke hana be. Ka Xwedê milet bond dike. Mezmûr 34 dew 8 dibê Qerîb huwa er-Reb min munkesirî el-qulûb we yuxlisu el-mutsahiqî er-ruh. Nizîka Xwedê ji êg û dilêgê me şikestî. Dilê me li vir şikestî ji dûrbînê de na niko tişt cor re bikin. Bes ev dî di vir de derketin dilê xwe bikê we şikestî. Çi zanê vê xortikê me heye we vê emirî bi vê halî ku ji ber bibe. Ka wijdan, ka însaniyetî, ka tune. Lenî lenî vê alemû Mesîh nas nakin. Gotinê Mesîh ne hone. Kitab naelmînê însên ku tim hev di bikuje û şer bike derbike. Kitab bes li dijî kesekî tenê ye. Li dijî îblîs û qijikên îblîs. Vê serekna lew Mesîh nas kirina, ina divê ji hev hez kin û hev din nekujin. Çiqas jiyanê me kê rind bû. Suleyman li me kir di Axbar el-Eyam dudiyê de. Faltafit ila sala abdik wa ila tadarru'ih eyuha er-Rabbu el-Ilah wasma' as-surah was-sala allati yusalliha abduka amamak. لتكن عيناك مفتوحتين على هذا البيت ليلا نهارا على الموضع الذي قلت إنك تضع اسمك فيه لتسمع الصلاة التي يصليها عبدك في هذا الموضع واسمع تضرعات عبدك وشعبك وشعبك وشعبك. لبس بنكي بناتي واسمع تضرعات شعبك. الكرد الذين يصلون في هذا الموضع. واسمع أنت من موضع سكناك من السماء وسمعت فاغفر. Dibî bibîsî Xudan li niyê vê miletî. Bibîs û tu ji ezman û din bibîs û eger te bîst li me bibûrî, li me bibûrî. Haleluya. Ev hev bisekin. Ez derfetê didim we, mecel ez didim we her kes li ser dilî yê de nimêkê. Her kes dibîne dilî xwe êşiye ji ber miletê xwe ve û wek Suleyman dibî. Isma surax we sala letî yusallîha abduke lyewm. Gidikê qêrîkê hiro ji ber miletê xwe ve qêrîkê bilimiyê. Gidikê bonkê dengê xwe bilind bike bonkê ber miletê xwe ve hiro bilîmiyê. Mecel bi te re heye hiro. Haleluya. Ya Rab, Ave me li ezman. Te wexta re li mêda mialiman denê, te got bêjin, La tedxulne fî tecarib. Ya Rabbî 1000 pirs çi em ji xwe dikin. Îro çi bûye em nizanin. Kî me difiroşe em nizanin. Kê çawa bibe em nizanin. Girtê me li kur in em nizanin. Birîndarê me li kur in em nizanin. Şehîdê me li kur in em nizanin. Tiştekî ten em zanin ya Rabbî. Hikmeteke te di vî karî de heye ya Rabbî. Hikmeteke te tê de heye ku bi zayîneke nû be, ku bi aştiyeke nû be ya Rabbî. Hikmeteke tenê heye ku em zanin ya Rabbî em te bawer in tê destê xwe bi ser giya dê. Tê giya biparêzê. Tê dilê gişka ezî bikê. Ya Rabbî tu ti carî barêkî nedî ser pişta kesekî ku nikame rake ya Rabbî. Te bû te got, Werin barê xwe bavîne ser min. Ya Rabbî, îro şabê te Kurd, bi taybetî jî di rê îro de Şêx Meqsûd, Eşrefiyê û Heleb û Efrîn kezeb dişewite. Ya Rabbî, em ji ber vî barî sê, çar roj in nikarin xew bikin, nikarin tiştekî bikin. Em vî barî davîne te ser te ya Rabbî. Ji taqetê me derketê, ji taqetê însaniyetê derketê. Emelê me ne hukam in, ne serok û ne kesek in ya Rabbî. Çar roj ne me mêjî xwar me tişek ji hev dernexist, tenê bawerê me bi te hebû ku em warine vê derkê barê xwe bavine ser te ya Rabbî tu pirsgirêke me çareser bikî. Tu dile her kesî ezî bikî. Tu hiş û aqil ne bidî vî miletî çavê wan vekî ku îdna li pê te bimeşin ya Rabbî. Ku wê çaxa Mûsa derdikete ser cebel û vedigeriya însanê bêbawer cî de diçûn berî xwe didane tîmsal û tiştê hane rûreş. Ya Rabbî va bi hikmetek be ku em rûyê xwe li te vegerin ya Rabbî. Ya Rabbî rûyê xwe ji ber me ba mede. Ji ber bê te em nikarin ya Rabbî. Hikaman em firotin, alemê em firotin ya Rabbî em zanin tu îlahê heq î, ê rast î, tu bavê me yî, tu ti carî me nafiroşî. Ya Rabbî tu destê xwe bi ser Efrîn û gelê Efrîn, ya Rabbî yê ku hîro ku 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 rihê wan î di nêv destê te de ya Rabbî tu biparêzî. Em li vêrkê hatine qîr dikin, hawar dikin ku em nika tiştekî bikin em dikarin bane te kin. Vê em hatine îro li derê te dixin. Derê xwe li me veke ya Rabbî. Dengê me bibîse. Vî miletî rizgar bike. Ji bin vê zordarê va DAIŞana xelas bike ya Rabbî. Ya Rabbî destê xwe bide va ser va gelî ku hîro hatine me difiroşine. Bi xaynetî têne me, bi dijmintî têne me, bi hovîtî bi hezar bêşerefî têne me. Ya Rabbî tu destê xwe bidî ser wan ji ber ku em fealê wan nizanin. Tu tenê zanî ya Rabbî. Tu bi gelê xwe biparêzî. Vê zivistanê li wan bi germayî kî. Ya Rabbî vî erdê ji wan re bikî mewekî selam. Di bin siya te de rûnê ya Rabbî. Ya Rabbî te her wiha cavê hemû kurdekî vekî. Kurdekî hanê ku bi şeref û qîret li xwe vegere ku bê ez hêza min Xweda ye, Yesû el-Mesîh e. Bi selîbî wî rakeye ku bêje Kurdistanek min nabêje Yesû el-Mesîh. Kurdistaneke naxwazim bira ku aştiya Xweda tê de tune be. Silav û hezkirin ji bo tevayî miletê me. Aştiyê Xweda li ser we tev be. Çavê gelê me yê Kurdî li tevayî veke. Ez vê hikmetê zanim ku vîro va bû sebeb ku bû hezaran însanan berê xwe da Yesû el-Mesîh. Ew jî hikmeteke herî mezin e ku jê re ye. Ya Reb, Ya Reb îro dîsa em hatin xwe pê te û derê te dixin. Tu dengê me bibîsî rûyê xwe ji ber me banedî. Ji ber ku em dibêjin. Bi navê Law û Kur û Ruhê Pîroz em bi te bawer in. Amîn. Haleluya, haleluya. Li me ke, li me ke xwe rokî me. Dengê xwe bilind ke, rok ji xwe. يا رب يا إلهنا القدوس يا رب نأتي إليك يا رب نتشفع أمام عرش النعمة لأجل هذا الشعب يا رب يا رب يبست عظامه يا رب يا رب نتنبأ على هذا الشعب أن هذه العظام اليابسة يا رب يدخل فيها روحا ليس روحا عاديا روحك يا رب الروح القدس يا رب هذا الشعب اللي سنين طويلة بالنضال وبالحروب وبسفك دمه يا رب يا رب اجذبه يا رب شد انتباهه يا رب انه الحرية بشخصك يا يسوع المسيح يا رب انت تحول كل الاشياء للخير الذين يحبونك يا رب يا رب نصلي لاجل كل من فقد عزيز يا رب ابن اخ اخت اب ام يا رب تعطيهم التعزيه يا رب نصلي لاجل هذا الشعب يا رب أن تخرج من برية هذا العالم إلى العالم الروحي يا رب عالم البركات يا رب مد إيدك واجري آيات وعجائب وسط هذا الشعب يا رب اجذب النفوس يا رب اجذب النفوس لخلاصك يا رب لمعرفة شخصك يا رب يا رب نصلي لأجل الرؤساء والسلاطين كما تأمرنا كلمتك يا رب كل ذي من ذي في منصب يا رب تعطيهم الحكمة والفهم والمعرفة يا رب أن يقودون هذا الشعب يا رب يا إله داريوس مد إيدك يا رب واعمل يا رب يا رب أنت اللي علمتنا يا رب أن نحب أعدائنا ونصلي لأجل الذين يضطهدون يا رب يا رب نصلي لأجل هؤلاء يا رب اللي يستخدمهم إبليس أن تسفك الدماء يا رب لأن إبليس يكره الإنسان المخلوق على صورتك ومثالك يا رب يا رب أنت تخطفهم يا رب من إيد إبليس تفتح عيونهم يا رب يا رب ننتهر هذه الأرواح الشريرة أرواح سفك الدم والقتل يا رب طهرهم يا رب من هذه الأرواح النجسة يا رب يا رب تعال بسلامك يا رب مكتوب في كلمتك يا رب وقت اللي خلقت الأرض يا رب وكانت الأرض خريبة وخالية وروح الرب يرف على وجه الغمر تعال بالروح القدس وحوم على سوريا يا رب يا رب رد كل مسلوب يا رب رد كل مسلوب يا رب رد النفوس إليك يا رب أين كان يا رب يا رب ارسل روح نينوى يا رب ارسل روح نينوى روح التواضع روح الصوم يا رب من الملك إلى الرضيع يا رب أن يصوموا بالمسوح والبكاء والحزن يا رب على الخطيئة يا رب ابرئهم يا رب ابرئهم من خطيتهم يا رب اشفي النفوس باسم يسوع المسيح يا رب أنت الإله اللي تحول اللعنة إلى بركة لأنك قادر يا رب أنت تخرج من هذه الأحداث يا رب يا رب نفوس كثيرة يا رب ترجع لك يا رب بندم وتوبة يا رب لأن نعلم يا رب كل الأشياء تعمل معا للخير للذين يحبونك مد ايدك يا رب يا ابوي السماوي باسم فتاك القدوس يسوع المسيح ولتجري ايات وعجائب يا رب لانك اله لا تسر بهلاك الشرير بل تريد الجميع يخلصون والى معرفه الحق يقبلون يا رب نصلي لاجل هؤلاء القتله يا رب هؤلاء سفاكين الدماء يا رب يا رب طهرهم من ارواح القتل من ارواح سفك الدم انت الاله اللي قادر يا رب على كل شيء ولا يعسر عليك امر يا اله شاول اللي حولته الى بولس يا رب انت ما زلت تجول وتصنع خيرا مد ايدك يا رب ليس لنا يا رب ليس لنا لكن لاسمك يا رب اعطي مجدا اشكرك يا رب انك تسمع كل صلاه مرفوعه اليك باسم يسوع المسيح. امين. Xêre kin hûn Xwedê dengê we dibîsîn. Xwedayê min, bavê min li ezman e. Ez têm ber xaçê te hêro. Ez têm ber lingê te di vê demê de ey Xweda. Miletî xwe dikim nav destî te ey bav. Miletî min xelas bike ey Xweda. Ji lanetê şevreşiyê derxîne ey Xweda. Ronahiyê xwe bi ser de bike ey Xweda. Em zanin diz natê xêncî û jinê diziyê bike û kuştinê bike û helakbînê bike. Bes tu hatî te jiyan da me. Jiyanê xwe bide miletê me. Jiyanê xwe bide Kurda. Kurd miletê te ne. Kurd qiçikê te ne. Divê şevreşiyê rokê ji ser miletê min Yesû el-Mesîh. Ez van navê te yê pîroz dikim. Tu vegere ya Reb. Cîvê agir veketî û arimî ye. Tu qencî çêkî. تعود فتعطي جمال عوضا عن الرماد. Bişobînek negirî. Ey Xudan miletê min ya Reb dêş ya Reb. Ya Reb bes girî, bes êşek, bes zulm û zûrî. Bes koçberbî, bes penaberî. Tu destê xwe dirêj ke ey Xudan, bi pey bike ji te ya Xudan. Tu reîsê me ye ey Xudan, tu serokê me ye ey Xudan, baweriyê me bi te heye ey Xudan. Tu tu caran miletê xwe nehêlê. Vê êşekê çêbûye ya Xudan, vê kuştinê Îblîs çêkiriye Rab. Tu bigewirînê ya Rab û tu tiştekî xêrê çêkê ji Kurdan re piştî vê yekê ey Xudan. Dilovaniyê xwe bi ser me de biborîne ey Xudan. Ey Xudan dilî dêka ê şikiye ey Xudan. Ey Xudan. Kes ne di birîndar ey Xudan. Kes ne di hunda ey Xudan. Kes ne dibîne êsîr ey Xudan. Tu wan azad bike ey Xudan. Rihê pîroz ya Reb tu wan ziyaret ke ey Xudan. Tu wan azad bike ey Xudan. Şebabet me ya Reb nav destî te de ne Yesû el-Mesîh. Bila te nas kir ey Xudan. Çavê miletê min ser te tenê be, ne ser kesî be. Çimkî serokên erdê giya em hêştin ey Xudan. Xiyanet li miletê te kirin ey Xudan. Miletê min Kurd tê ji ey Xudan. Tu aştiyê te kundir dilê wan ey Xudan. Tu bihesibîne ya Reb bide dilê dayika ey Xudan. Tu bê zarok nê çûçik mehfeze ke ey Xudan. Tu tedexul ke ey Xudan. Tu tedexul ke ey Xudan. Tu bê êşekê gijî ehwalînê şobînek. Miletê min ê te ye. Em miletê xwe ji te dixwazim. Ez miletê xwe ji te dixwazim Yesûa Mesîh. Û ez bi te bawer jî dikim. Ez bi hêzê te bawer dikim. Ez bi qenciyê te bawer dikim. Ez bi hezkirinê te bawer dikim. Di ser xaçê min ya Reb ji bo miletî Kurda jî, ji bo xelasbînê miletî min jî. Tu vegerînê va miletî nav koskî xwe ya Reb, tu vegerînê hemîzî xwe ya Reb. Ya Reb dijmin xêr nexwaze ya Reb, bes tu xêrê bikê bi miletî min ya Reb, vê tiştî kî tu bigewrînê xêr û qencî ji Kurda re. Navê te pîroz ya Reb, em duha dikin ya Reb. Bi ser çûnga tên ba te ya Reb. Netedarra ya Reb, neteşeffa ya Reb. Wek Îbrahîm ya Reb, em jî bi wê dilî ya Reb. Tu dilî me binirê ya Reb. Miletê xwe dikin nav destî te ya Rab. Em amanê xwe dikin te ya Rab Yesû El Mesîh. Çimkî tu tenê konê. Navê te pîroz em ê dikin. Navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Amîn. Hemî gavê min esûrne ya Rab. Ya Rab em hatine ya Rab ber xaça te ya Rab ber salîba te ya Rab. Ya Rab ya Yesû El Mesîh ya Rab ez miletê xwe kurd dikim min destî te ya Rab. Ya Rab miletê min koçber bûn ya Rab hemû pesê vê şivan ya Rab. Tu ji miletê min re kurd bibe şivan bavê min ê esman e ya Rab. Ya Rab ya Yesû kesî me tine xêrê te tu serekê me yî ya Rab. Ya Rab Yesû El Mesîh ya Rab seyê şûr min Ruhek El Qudûs ya Rab elêhum ya Rab hewelêhum ya Rab. Ey bavê min ê esman e ya Rab ez miletê xwe kurd dikim min destî te ya Rab. Bavê min ê esman e ya Rab hebûn hedef du sisê rin navê bakin ê çarê ez im ya Rab. Baweriya te heye bavê min ê ezman e ya Rab niha tu li vir î tu dengê me dibîsî ya Rab. Ya Rab dîsa birînê me vebû ya Rab. Ya Rab tu vê birînê me derman ke ya Rab. Bavê min ê ezman e ya Rab. Ya Rab xwişkê çîçek ya Rab. Ya Rab tu em pir êşiyan van dikî de ez tîmek çîçek av me bin ya Rab. Ya Rab hinek pir endayê me ya Rab. Exbareke bi tu em nizanin ya Rab. Ya Rab miletê me li cadana ye ya Rab. Ya Rab miletê me koçber bû ya Rab. Bavê min ê esman e ya Rab. Te got çi cavên bi navên bixwazin ez ê bidim ya Rab. Bavê min ê esman e Yesû El Mesîh ya Rab. Ya Yesû qîzên me ya Rab namusê me ketine bin destê wan ya Rab. Ya Rab tu wana muhafeze ke tu hîmayet ke ya Rab helekê hatê girtin ya Rab şebabet me ya Rab. Tu wana xelas ke bavê min ê esman e ya Rab. Ya Rab Yesû kesê me tune xêrê te ey bavê min ê esman e ya Rab. Ya Yesû el-Mesîh ya Rab, sala ev salê 2026 sala silametî be ya Rab. Ya Rab tu çavê miletê min kurd veke ya Rab te nas bikin ya Rab. Ya Rab te nas bikin ya Rab. Ya Rab çiqa îtîrafê xwe bi kirmanca nakin pirê kirmanc di me hene dibê xerekira di qewmin min ircin ya Rab. Ya Rab heta niha kirmanc di me ya Rab pê pêxemberî wan derin ya Rab. Bila nas bike tu rêk û tu heqê ya Rab. Ya Rab heq selametî li ba te ye ya Rab. Tu çavê miletê me yê kurmanc veke ya Rab. Bavê min ê esman e ya Rab. Ez rija dikim ya Rab. Ya Rab ez te rija dikim ya Rab. Dilê me pirîn e ya Rab. Tu çavê miletê me yê veke te nas bikin ey bavê min ê esman e ya Rab. Ya Rab ev nav navê te bang dikin ya Rab Ti miletê me jarjê dikin ya Rab Miletê me ye jarjê dikin ya Rab Serî xelkê xwe dikim di pîşê xwe de qiçike digênde ya Rab Ya Rab tu çavê wana veke tu rehmet tu rehmeke dilê wana ke ya Rab Te nas bikin bavê min ê ezmanê ya Rab. Pîroz e navê te bavê min ê esmanê ya Rab sala xelasê miletê Kurd e hev sala sala xelasbûnê miletê Kurd e Kurd ê Mesîh in Kurd ê Mesîh in navê te bakin ya Yesû bavê min ê esman e tu tenê were tu tenê xelasbûn li ba te ye bavê min ê esmanê ya Rab. Pîroz e navê te bavê min ê esman e ya Rab Pîroz e navê te ya Rab. Haleluya. مزمور 5 دي لكلماتي أصغي يا رب تأمل صراخي اسمع لصوت دعائي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغد تسمع صوتي وبالغد أوجه صلاتي نحوك وأنتظر لأنك أنت لست إله يسر بالشر لا يسكنك الشرير. La yaqifu al-muftexirûn qidama eyneyk, abxadta kulla failî l-ism, tehluk al-mutekellimîne bil-kezib, ricalu d-dimai wal-ğişi yekrahu ar-Rabb, emma ana febikesri rahmetike adxulu beytek. Rical ad-dimai wal-ğiş yekrahu ar-Rabb. Bûk. Her kes ne li gor dixwaze Xwedê be. Her kes dixwaze dilovenê Xwedê hur û qebîl ke. Her kes dixwaze bes korê bavkî xwe îblîs bike. Yekrahuhu Rab yekê wî tenehî bike. Haleluya. Heta gundê Xwedayê min heta kêngê. Kul û derdê me pir bîne. Em gelek xemgîn in ey Xweda min. Bûre Xweda. La dijmin ji xwe navin ya Xweda. Ronayê xwe bide me Kurd. Li me kin, li me kin kesî ser dilîkên te heye ji miletî xwe re têke bin destî Xwedê, qerînî xwe rake cem Xwedê li me ke. Haleluya, haleluya. Ya Rab, te şükür İlahi ya Rab tu Xwedêkî xweş î, tu dibînê, tu dibînê ya Rab. Tu her êşekekê dibînê, tu her zilmekê dibînê. Ev te siqa dikim ey Xweda, ev te bawer dikim ya Rab, wek Dawûd. Ev te bawer dikim û siqa dikim ya Rab, tikê me ji tengosiyê derxînê. Ya Rab ez pêxembertiyê dikim. Eş-şe'b es-salik fi zulme absara nuran azîma. Ya Rab 2026 ronahiya te, ronahiya te ji Kurdistanê derkeve, ji Rojava derkeve. Ronahiya te ey Xuda, ronahiya te. Xincî ronahiyê te ya Rab bi zulmetiyê re nake. Em rind zanin ya Rab. Me dinya li her derekê me qise kir. Me her derekê ceriband. Ya Rab, me zanî, me sîqet kir, me îman kir ino ti kam ê. Dikane. Ya Rab Qadir ala kulli şey. Navê te mu'lan e ya Rab munzul qidem Il Şaday El Rabb El Qadir. Ya Rab ente teqdir dikane ya Rab. Dikane ya Rab me ji tengasiyê derxînî ji reşiyê derxînî. Dikane cîkî rind me dê. Dikane vehesiyê me dê. Vehesiyê ya Rab nefsiyen, ruhiyen, cesediyen. Elimî dikim ya Rab yanû kenzil însan wê qelbo. Ya Rab elimî dikim ji dilê her mirovekî Kurd ya Rab di vî wextê de ya Rab rûnayî te îşiq bide. Rûnayî te îşiq bide. Ya Rab. Îşiq bide ya Rab. Ya Rab wek 2004 ya Rab Kobanê ya Rab di şevreşiyê de bî dijmin hat hîsar kir. Lê ya Rab rûnayî te tê de derket ya Rab û tê de kîlîse çêbî. Em bawer dikin ya Rab di nav her Kurdekî di Rojava de. Çimkî em Kurdê Rojava ne ya Rab. Rûnayê te, rûnayê te, rûnayê te di her mentiqakê de, her mentiqakê de. Ya Rab çar parçe Kurdistan. Tu zanê ya Rab eva xewnê milyona bî ya Xudan. Xewnê milyona ye. Ya Rab elimî dikim em kinîse em zanibin xewnê te ji me re çi ye. Di vî wextê de ya Rab em serî xwe rakin hember te ya Rab. Bes em li erdê ser dikin û li milet ser dikin. Em kinîse em dixwazin çi ser çi ser dilî te ya Rab ji me re. Ya Rab elimî dikim ya Rab. Te got innî fî axir zemen innî eskub min ruhî ala kullî beşer feyetenebbe benîkum we yera şuyuxukum ehlamen. Ya Rab elimî dikim miletê Kurd. Î'lanat ya Rab, î'lanat, çi ser dilî te ser vî miletî ji me re uşkarek ya Rab, ji kinîseyê xwe re uşkarek ya Xudan. Li Bonê, li Bremen, li Frankfurt, li Holenda, li Tirkiyê, li Sûriyê, li Libnanê, li Amerîka. Ya Rab her derekê rûnayî xwe ya Rab pêş me ke, pêş me ke hîn û hîn em zanim çi ser dilî te ya Rab ji me re. Em wek leşkerê te ne. Em zanibin ya Rab çû bilivin. Em çû xizmet kin, xizmet kin, xizmet kin. Ya Rab elimî dikim kinîset Kurdî ya Rab. Tu were ya Rab agirê rihê pîroz ya Rab bi ruh sala ya Rab sala sala leyl û neharan muwazibîn bi sala leylan û neharan ruh sala ya Rab wer xîrê me de ya Rab em gotinê te vekin bixwînin bes e bes e bes e wer birçîbîn û tîbînê me de ya Rab em zanibin ya Rab çi ser dilî te ye em kî hember te rûnin ya Rab bi kova ya Xudan em sekin îlanî te ji me re çi ye ya Rab. Aqim abtalak ya Rab, aqim nezîrîk. Ya Rab bi ruh Îlîya, bi ruh Îlîya ya Rab di vî zemanî de, bi ruh Îlîya. Em kanin rekê te doxro bikin ya Rab me cihê te û didîye. Miletî Kurd ya Rab ti sixdam ki ya Rab bi ruh Îlîya ya Rab. Her ruh ki ji Îzabel nemînê, nemînê, nemînê. Her ruh necasê, her ruh zulm, her ruh. Kuştinê xwînê hez dike em muharebe kin ya Rab. Wek çû te me îstixdam kir ya Rab. Milûkê me dî ya Rab. Te edaletî xwe pê hîna ya Rab. Me îstixdam ke ya Xudan. Bi navê Yesû. Amîn. Haleluya, haleluya. Nehemiya yek sahî yekê. Vê ayeta helalî miletî me Kurd divê tengosî re derbas dibe Xwedê vê ayetê ser dilî me giran dike. Divê. فقالوا لي إن البقين الذين بقوا من السبي هناك في البلاد هم في شر عظيم وعر وسور أورشليم مهدم وأبوابها محروقة بالنار. فلما سمعت هذا الكلام وەختێ ئەم قشلێ خودێ وەک نحەمیان دبیسن ملەتێ مە ئێل وەلێت مۆنە کەتنە تەنگۆسیکی شەڕێکی مەزن و ئۆگر دو چێمێ وان بی سینور و قۆفت باژێر tên şewitandin. Nehemiya vê tişto 20 dibê جلست وبكيت ونحت أياما وصمت وصليت أمام إله السماء. رونشت دوگری ئێربار کرد خودێ و بڕۆ ڕۆژیم لەمێ کرد بەر خودێ العزمان وقلت أيها الرب الإله السماء إله العظيم المخاوف الحافظ الأحد والرحمة لمحبه وحافظ الوصايا لتكن أذنك مصغية وعينك مفتوحة لتسمع صلاة عبدك. وقتو سر من گران دکشمی ملتی من کرد کار به هفر گشت کن سا کوو ام گشت کنن بر خودی سری خود هنه راکن ام ببین یا خدا ملتی من کرد بن دستی تبرا یا خدا. ملتی من لور یکوش بر بینه من دستی تبرا یا خدا. توان بچه بکه یا خدا. کسی بریندان توان درمان بکه یا خدا. دیگه تو دلت گندا شکستی اتحاد بکه یا خدا. اما نحن يا دكن يا خدا من لما يجدكن ملتی من اینو درکی دشارکی مزن داره یا خدا. دشمن دور چه گندا کم بینه. و دغازن من تنهی بکن. لأن ملتی دکن من دستی تنفه یکش تنهی دغازن یا خدا. تو تنهی کاره ملتی من ببارزینه. تو تنهی کاره ملتی من ببارزینه. تو تنهی کاره زاریت من گچکت من ببارزینه. ج دفت في گرنا ج دفت في نای خاکنا في نیارنا یا خدا. بس یا خدا. بس قری. بس رشی. بس یشک بس برین. یا خدا تو تدنی کن ما نباید برین نبی یا خدا. تو سر درباز نبی ولا برینی من چهره یا خدا. بس این یا خدا تو درمان نکه یا خدا. ولا من درمان که یا خدا. درمان رحیم پیروز بمده بخونه خواهی پیروز ما بپارزین یا خدا. امرو قرید کن جبر هفتی میلیون کرد را یا خدا. جبر هر چاره حال کردستان دو یا خدا. جبر کور و بشور رو جنات و رو جافان یا خدا. ام بان دکن خیرین دکن یا خدا. جحازك وقامش وسري كانية وترباس بي وكوباني وعفريني يا خدا. وتولي الشيخ مقصود أشرفي رب قيري ذكر يا خدا. ملاتي ما هروش تا برس دكي تركض مرتي شاكي بنوبيني ما حالي ما نوبيني ما تبريني ما نوبيني يا خدا ده حاضر ده سيبي قلت لهم مرسل پشتی خیره مکر وقتی میگه خب بکشتا و تا خون ممرد یا خدا. و شورا جرو ملتی نشتا پرسی که خانوا من یا خدا. ایشکی خود سر در یا. Ji we re bêje ez heme. Destê xwe dirêj ke ey Xudan. Destê xwe dirêj ke li ser her dêkekî dagirî ser qijkê xwe. Destê xwe dirêj kir li ser her qijkekî di dêkî li ser dêk bovkê xwe. Destê xwe dirêj kir her malbatek keskî tê de şehîd ket an keskî tê de birîn ketiye Xudan derman kir. Destê xwe dirêj kir ji her kesî re ku koçber bî û benaber bî ya Xudan vî mal e. Kesê hîn hin doymînê ya Xudan em dikin bin destî te. Tu zanî ew li ku derê ne. Aşkera bike ya Xudan. Kesê ku heta niha doymîne aşkera bike ya Xudan guha rehet bin ya Xudan. Kesê hatine girtin û bin destî kura dan ya Xudan em wan dikin bin destî te. Wek ku çûn Daniel ket çi bin usûd û keskî qamîş nebî, kesê qamîş wan jî nebe ya Xudan û derkevin azadiyê ya Xudan. Dilê kesî meşewtîne ya Xudan. Ji ber ku dil artax tehmil nake. Dil artax tehmil nake ji birîna û kesera ya Xudan. Dilê me dixwaze ku em şa bibin ya Xudan. Dilê me dixwaze ya Xudan ku em artax rehet bibin û aştiyê te bistînin. Ev xwestekê bawermenda û miletê Kurd kî ye ya Xudan? Gor di me warê rehmê, tu dilovanî xwe di ser me de biborînî ya Xudan. Wek çiqas şev berê ketin tengasiyê û te hew tara bir rehetî û vehesiyê û qencibînê. Merdin me Kurd jî ya Xudan. Rûmiyê de hem ayet yek dibî. Buras dibî eywa el-axwa inne mesarata qalbî wa talbati ila Allah li ecl şa'bî hiye lil xelas hiye lil xelas Ya Xudan miletê me rêzgar bike, miletê me şiyar bike, miletê me azad bike ya Xudan hûn ê bin xaçê xwe ya Xudan miletê me bin vê tariyê terxê ya Xudan bin vê azadiyê bin vê destê terxê ya Xudan hûn ê rehetê xwe hûn ê melekûtê xwe ya Xudan em dibên ji miletê me re besê girî. Besê êşek, besê birîn, wek tu te sifroya de got, tê girê her mirovikî paqiş bike bi destê xwe ya Xudan. Girê miletê me paqiş bike ya Xudan. Ez wek mirovikî Kurd dil êşim dil birîn. Ez têm ber xaçê te ya Xudan. Sozê te ji miletê Kurd re heye em zanin ya Xudan. Lê em nizanin kija sala ye vê sozakê were dice. Lê em hêvî dikin û lêvê dikin ya Xudan sozê te miletê Kurd re zû were ci. Zû were ci ya Xudan. Şeriya şêstî de. Şeriya 60 ayet yek dibî Qûmî istenîrî lînehu qed caa nûruk we mecdu Rabbî eşreqa eleyk. Qûmî istenîrî Rabe ronahiyê bistî. Rabe ronahiyê bistîn Kurdistan. Rabe ronahiyê bistîn miletê Kurd. Rabe ronahiyê bistînin her çarhalê Kurdistanê. Rabin vê tiştî bistînin. Ji ber ku nûriya Xwedê tê ser we û mecdê wê yê bêde bibe ser we de. Rûyê Xwedê êkê şewq bide ser miletê Kurd piştî vê çavreşiyê. Rûnahiya Xwedê kê were her malbatekî Kurd de. Rûniya Xwedê kê here ser her dilekî birîndar de. Rûniya Xwedê kê here ser her dilekî westî û rehet û êşa kê dikişînê de ka. Soza Xwedê hebe ji miletê Kurd re. Soza Xwedê hebe ji her çarê halê Kurdistanê re. Ji serok re, ji hikûmet re, ji miletê re, ji her kesekî re. Yekê vê yekê bistînin sala hezar, salê 2026. Piştî şevreşiyê buharkî de ye. Piştî şevreşiyê buharkî de ye. Buharê xwe derxîniye Xuda ser miletê min got. Em te spas dikin ya Xudan li enê te em teneyî nekirin ya Xudan. Ji ber ku tu dibînî em miletinî dilnizm in. Em miletinî Çavê me li ser te ye Xudan. Erê piranî hîn te nas nekirine, lê tu derfetê didê wan û hem te nas kin ya Xudan. Filk Nûhî tê. Filk Nûhî tê. Kesê ku ne qenc, kesê ku dilovaniyê Xwedê nexwaze êkê li te xwe bimînê û kesê ku dilovaniyê Xwedê dixwaze êkê têkeve Filk Nûh. Û ev kes na jî şe'bê Kurd in e. Êkê têkeve vê filkê, êkê têkeve xelasbûna Xwedê nas kin ya Xudan. Em bawar in li vê yekê wana. Em bawar in, em bawar in. Bi navê Yesû ez dua dikim, bi navê Bav û Law Ruh û Ruhê Pîroz Xwedayê me yek. Amîn. Amîn. Em ê navê civînê xwe berdewî herin lê berî ew li mêjûya dawiyê bikin xuda re birin. Bila ez tiştê wina ez pir heta ser leyvê elan nakim bes ez dixwazim elan kim çimkî belkî pir kes hene li Almanya nûştine û hez dikin vê tiştî bi me re bikin. Ez difikirim her kesî ji me yanî malbatên xwe hebîn vê re orkorî kirin derkin bes divê ki hinek hene miletê xwe gîr virine dixwazin orkorîkê kesî re bikin. Em wek dêra kurdî li vir em hez dikin me ku orkorîkê bişînin ji Sûrya ji kenîsê wê derkevin hewna jî dorî xwe ê herin miletê me koçber bûye ê ku ey kêmasîk cam wan çêbûye hare bikin. Dibêkin hûro ez bi yek weraqekê ez bişînim hev yek weraqa şîşak kof bi yekî gînim. Ev yek weraqa şîşak şîrîn qijkekî gînim. Ev yek weraqa keskî derm bi yekî gînim. Hero kesî me ji temaşe dikin li Almanya. Ey kes ser dilî wê em dêra kurdî hûro em kê orkorîkî bi hev re kom bikin bişînin ji welatê me re ji miletê me re ê koçber bînin. Ez min dixwest heke tiştî elan bikim li ser dilî kesî ser piştî civînê em ê bi tiştî bikin der bikin. Haleluya amîn. me ye li ezmana navê te pîroz be padşayê te bila werê bila daxwaziya te bê wek li ezman bila li ser rûyê erdê jî bêje nanê me ye rojana roj bi roj bide me gulê me ye bigorîne wek ku em jî digorîne gulê me ye bigorîne wek ku em jî digorîne tu me nede ceribandinê lê me ji xirab xelas bike tu me nede ceribandinê lê me ji xirab xelas bike çimkî padşahî giyê te ye karîn û rûmet her û herîn her û herîn giyê te ne her û herîn giyê te ne. Amîn. Hezkirinê bavkê me li ezmana Nemeto Îsû el-Mesîh û perdariya Rihê Pîroz bi me hemî re be. Amîn. Weke bi hev re jî hem birî Xwedayê pîroz bike.